Tuzan suimilam 5 in 6, tuzan suimilam 5 in 6 karlak zan tiang kan i kahnak ah ral kut chungin kan lak khomi meithal pawl a si mu, hriamnam pawl, RPG pakhat, 60 MM pyawngto pakhat, MA3 pahnih, MA1 hi panga, cun MA2 pakhat, cun RPG bungti pahnih, puhci pahnih, cibok hi 49, cun ci hi, MA ci hi 1050, ninmaing hi 11, cun solar pia pathum, drone battery hi pahnih, phaisa neknawi hi kan rel lo le, phaisa neknawi hi tlawmpal te ai tel. Cucu tusun ral he kan i kahnak in kan lakmi si mu. Cun a minung kha a nung in pali kan tlaih. A thimi kan um maw? An um maw? A nung in pali kan tlaih, a thimi pathum, a ruak kan hmuh mu. Cun anmah lei ah khan senthum pa pakhat a thi chih. Mah cu tusun i ral kut in hriamnam le minung kan tlaihmi pawl a si.